ដែលបានធ្វើអនាស្មាធិបនិងប្រគិនហើយនឹងជូនໃນធម៌បន្តអំពីថ្ងៃមុនយើងសិក្សាកម្មបុណ្យយើងអំពីសទ្ធាខ្លះយើងអំពីសិលខ្លះហើយយើងអំពីការចម្រើននៅប្រហណាបានស្ទេខ្លះចាប់តាំងពីរៀនមកតែក្នុងពេលនេះបន្ថែមធម៌នឹងលើធម៌ទៅទៀត គឺថាយើងជឿបណ្ដាលយើងរសាសិលបណ្ដាលចម្រើនធម៌បណ្ដាលគឺសមថៈនិងវិបស្សនាបណ្ដាលទន្ទឹមនឹងការប្រតិបត្តិគឺយើងស្ដាប់យើងស្ដាប់នៅធម៌ដែលយើងប្រតិបត្តិនោះដូច្នេះសទ្ធានៅក្នុងសាសនាដែលយើងត្រូវញ៉ាំងឲ្យកើតឡើងនៅខាងក្នុងសន្តាន ដើម្បីធ្វើនៅសេចក្តីបរិបត្តិឲ្យបានត្រូវល្អឆ្ពោះធ្វើដំណើរទៅកាន់ព្រះនិព្វានធានានេះ4យ៉ាងទី1កម្មសទ្ធាទី2វិបាកសទ្ធាទី3កម្មសកតាសទ្ធាទី4តថាកតៈទោធិសទ្ធិកម្មសទ្ធា គឺការជឿសេចក្តីជឿទៅលើកម្មជឿថាអំពើល្អនិងអំពើអាក្រក់ជាធម៌សម្រាប់តែងសត្វឲ្យបានសុខបានទុកនៅក្នុងសង្សារវត្តនេះនេះជាអញ្ចឹងសម័យណាដែលកុសលអំពើល្អឲ្យផលក្នុងសម័យនោះសត្វតែងប្រព្រឹត្តទៅបានសេចក្តីសុខសមណក្នុងមនុស្សទេវតា ក្នុងសម័យណាដែលបាបច្រើនអមតនមានកម្លាំងខ្លាំងជាងតែងតតែសត្វនោះឲ្យបានគ្រប់ទួមនោះថានៅក្នុងអបាយភូមិមាននរកព្រះអសុរកាយដេរិឆាននេះនឹងកម្មសទ្ធាដែលសង្ខេបគឺឲ្យជឿអញ្ចឹងទី 2 វិបាកសទ្ធាជាផលអញ្ចឹង ສຶກໃດສົບຈັ່ງຫຼາຍໂດຍທີ່ເຈິງບານກើតក្នុងເພິນີ້ບານກើតມີສະຫນາດຊິມະນຸດມີອະເວດຍະທີ່ບໍລິສຊິສະໄຕຄົບລັກສະນະມັນຂວາຫຼືກໍຕີປະດາຈັ່ງຫຼາຍໄດ້ກະປົງສາຍສົບໄຖຖືຕົກຈັດຖ້າອາດໝາຍໄດ້ບານມາກើតຊິມະນຸດຖ້າຈະຕີປະດາໄດ້ສາອຳນາດບົນໄດ້ບານຖືອັມພີອະໄຕຕະຊີດ นี่ชื่อจังสัตว์ทั้งหลายได้กําปงประกอบกาดในក្នុងนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานទៅធ្វើទុកចិត្តថាអាត្មាអញដែលកំពុងសោយទុកនេះអាស្រ័យមកអំពីបាបជាតិមុនព្រោះនរកពួកឯងនឹងដឹងណាស់បើកំពុងសោយទុកដឹងថាមកអំពីបាបធ្វើជាប់មុនឬកើតជាមនុស្សនេះ នៅពេលដែលយើងអាយុកំពុងតែវែងកម្លាំងកំពុងតែមានសេចក្តីសុខកំពុងតែចម្រើននៅក្នុងរូបរាងកាយយើងដឹងយើងត្រូវថានេះជាផលនៃអំពើល្អកំពុងឲ្យនៅពេលណាដែលកបត់ដៃកបត់ជើងឈឺច្រើនឬគ្រោះថ្នាក់ដោយខ្វាក់ភ្នែកដែលហេតុណាមួយចូលមកកាត់បងត្រូវដឹងថានេះជាអំពើបាបដែលអញធ្វើអំពីបុណ្យមកវាឲ្យស៊ីឲ្យវិរិយមក นั่นก็หาวิปากกัสสะเทียนนั้นเอาชื่อจังชื่อพ่อในกรรมจมเนื้อมวยเทียนเราหาวิธากรรมมัสสะกัตตาสะเทียนนั้นชื่อท่าสัตนาได้บานเฟื้อเนื้ออำเภออักระใดละออกใดอำเภอนุชีระบักพองครุ่น ອຈັ່ງບາດໃນຖ້ານັນນາຖືບາບອັນນັ້ນບານບາບນັນນາຖືບຸນອັນນັ້ນບານບ່ອນນັນນາຖືບາບໃສ່ມອງຄົນອ້າຍນັນນາຖືບຸນບໍລິສັດຄົນອ້າຍນີ້ຈຸນືຈະເລືອກຕົວຄົນອ້າຍອັດຄ້ອງຫຼືຄົນຈ້າວປະໃດໃສ່ປະປົນບ່ອງປະອົນອ້າຍເດບາບໃດປະປົນບ່ອງປະໃດຖືລໍປະປົນຄືອັກຣະອັນຈັ່ງປະໃດນັ້ນລໍຕາປະໃດໃສ່ປະປົນອັກຣະໄດ້ໄລ เวทดาใบดาอ่างโกนกาเรผู้ฉลองเนี่ยอดบ้านอึ้งจังโตนถือไม้บ้านโตนទៅแม่เอ้ยถือไม้บ้านตามแม่เอ้ยจังซั่นเรียงเรียงคลวนหมอนานาถือเอ้ยตัวเข้าใส่คนឯងนานาสีบายฉายนานาอดสีอดแอด
nên na bà lạc non cất đo sờ vu ngu chấp sát bao mặn đo nơi sờ mê sờ mốc khổ này nên na lục thương khát đau nên na mình lục lướt ọt đầy nè nâng cầm nâng chẳng dễ dân á chẳng ọt miên chân na tới tờ tua ba thế chẳng nuốt chân na nè cứ tha bà phút ọt miên tờ tư tờ tua ba bân quân tu ra bỏ lục dây tê ọt miên tờ tua ba bà trăm màu chê tờ phút nô rồi có xa vẽ vào ọt này dương mưu ca tà máy đại pra mà ham nó có liên trao váy xua thật và phút đăng thế dương mưu cha nàm rồi với xa vẽ nâng lên môi hàng rực của xa vẽ vẽ miền tỉ rồi bắt tầm mưu ca liên tầm mưu ca liên hàng rực hoặc hào đa lự hẹn đây là đa tha nà các bạn này ở tư nên tư và lưng ấy tư tầm lũ hẹn đây nó tròn nhỏ trong thứ ấy các bạn này rất nốt ở dưới đây bất tại nhà ấy phê đây bật tầm mục liên ọc về chân này mến ọc về chân phải nập viên để sao hôm nay ta chắc sư sắp đấy để sao hôm nay cháu váy á quần này khôn nâng ạ nằm khí chua cháu giấc mà dần lắp tầm mục liên quân nó khơi ra sát na và phốt nó rung rưỡng để xa mô cổ liên miên đất ra anh chẳng bởi chẳng kết xong lắp mô cổ liên chào lúc trăm và xa nó không phi muối nóng nó không phải là muối nóng thì dòm phi cho ta đó quát chết chết dạ mỏi và lấy mươi chung mới sao cho thằng ọ cho xuyên phết và lê phương quách ta bạc đánh tam rôn sao ta bạc lấy tranh tam khnui cho bạn tranh tam hao chương cho bạn sân chẳng chẳng tranh tam nào các bạn này ở dân mưa hôn sao phần năng mình tranh hụt rất thầm máu mà lược tì mùi tranh tam hôn sao lược tì tì tranh tam và hao hao chương năng đặc đa lược tì bay đã vì hãy đợi tranh ra cháu mà phó tiết tầm mục liên đầy ý ôi cháu mấy bạn cháu chết là phó ta thầm anh bay đo ngờ lực tí muối kích khót tí tí kích khót lực tí bấy lệ nhé cháu càng giả mát thi rung tâm mư áp tà ở điện cài thằng ngô để cháu chết là phó ta ngờ đường ấy bàn chân đọc kết để cháu mà tới khuyên tia vay mai vay ơn ông tia tay thì chết đó nè khơi nhé cam nó tập nuôi cái liên ca chia mình đục mà nè rồi mai ở khoảng nơi tầng tì tầng nhất hai tập nuôi cái liên nâng lục xưa ca nghe mình đục nâng xưa ca nghe đầm bài đầm tập phong tới cây phong để chân mai ở khơi nộp bá có tên gì câu nâng rồi cái cây mình nhất tôi chụp thể gì đầm đấy bằng ra ca nghe mai ở hàng mạnh nguyên lúc nóng bật cây mình dọc tí phụ nó khơi thả mai ơ sắp đặc phá hơi dọc tí mọ bẩm rá cây anh chặt tí với mặc đôi chất luôn bật cây tí đoàn tại đó mai ơ nhìn gì được tí bấy cột trồm thức bàn cực cây nóng máu mến hai trồm nó tập bốn đọc cây mất hôn bọn đọc hôn người đó ổ bái đâm bấy ơ phụ đây nóng sầm lắp mai ơ nóng chào hãy nhìn dưới ớt ta nhu nhung sắp xa đập phương trong ớt bông máy ớt chứa đi thì đó là máy cài máu á và ta dưới nâng dơ bà bò để chạy tinh xe hồi phát đăng phát đây tham bước là mai anh khóa anh dẫn học xem vỡ mấy bây giờ bà bò chạy tinh xe và ta sẽ bốc cháy chạy tinh xe ấy chạy tinh xe và thao ấy chạy tinh xe thật mà phát nhiên nâng chạy thì tàn giấy con mới đăng này gót đập bấy ách a nhược nhộng khinh khinh nồng nực quá năng đó chỉ nhờ nhờ tới mà nộp nắng đó tha sẽ lại nhập quân khám chưa nó khơi nó chụp một co nắng bàn cái để chắc giờ là vay sao lo đã được tí hai ta mà chưa bài thắng được phục nè mà nay lợi nhiệt nó kịp lời ca khư nha chẳng chẳng đập nhẹ tay bạn đặt tới cái đa cái lạnh cây muối kéo quốc tha cái lạnh nó chào tràn á ở anh khăn xài cứu đó tôn cho đây là bây cha phía chào
Đại cho tới chỗ bệnh với khai luôn luôn anh thư chào rồi mong. Tại tầm lên thông thông mặt đó. Cùng riêng cùng hai vai xa làm gì nè. Bọn với vậy mà. Hỡi đó vai dân tư mà này tốt nó biết đăng câu nấy đăng xoan đi cháu. Cô sẽ ta câu nấy con hốt ôi được vui khuôn tư mẹ ơi cháu có tôn vai ơi. Ôi mẹ ơi nó sắp đi cháu phụ ơi mẹ cháu ra hơi ôi được tôn ai rồi khuôn tư. Ôi mình đốt nước sâu dầm lên nhất đàm với đai anh chẳng sẵn lọc luôn mà. Ý mẹ ơi anh cho lãnh anh mẹn tên mà. Ôi anh rất ôi rồi khuôn tư có sắp đi cháu không ôi mà là vốn. Đã đầm bó nó rất châu prey vinh. Màu vinh khư chia câu trả đài luôn luôn mãi là lấy cháu nhằm đình hoạt bạc này. Phát nó xuân ai đó. Anh là có khoảng. Đặng nhớ được phía vinh tư. Bạn thích sắp ớt tư. Nhưng cho mình ai xa viết sao đầm bó. Rồi một khía sắp nó đầm bó ngọt tư. Cái mô cơ liên này anh. Mình lúc đó là ớt hạ dụ bình tư trời chết được nóng áo với chay mà hà nó ruộng. Đó là mà cao chiếm mà nó khó nó sắp cao vay ọt cao sắp một vốn đọc này. Nên chiếc tìm mà rồi á nè. Tìa nâng cơ sắp đọc phía mới chiếc đó. Chân tay là sao hôm nay luôn. Bà là mây túng á. Nhà là hát tới tay là tòi phì. Nên với chân anh ta áo cam đi chiếc cam đó bỏ anh nhỉ ta. Nguyên cam là nạt phước luôn anh phước luôn anh. Bà đây chứ nè. Ra hạt dạ tầng lại mình cua khai cắt, mình cua khai sạp ấy, mình cua kích cái dòng tùy cam nó bạc luôn lại. Nè, mình cua kích cái nhé. Chẳng mình lấy cá, kích cái đi mà nó đi, lên cái chơi. Cho nó quạt chết châu mỏng, lúc châu ra mát khí mình cười. Cứ vay, cứ vay đôi ca và một cái liên vay mãi nha. Tam cả phí sẽ ấm bắt và vay cả nắp khó không có. Vay. Vì nhiên lúc đó chân thật. Vậy ạ. Phải thân thì cảm. Vậy hãy kích tuân nó. Ốc do đã đạt lư. Mà lư prey mùi. Đã đạt lư prey mùi. Dân tới khi ta bảo cái tham. Lúc ở dù ấy nào. Vô kích cho hai miền ấy nâng. Thế ở tới bà mưu cơ liên châu. Rung phân khóp xa xăm. Sọ rung cơ cho mình sắp bách. Bạn làm vinh ở luật đại luật chuyên khó mà đã họ vơ đã bạc. Đã khoai anh cung trẻ tập vô Phật bóng tu pháp bằng cung dựa trong sông đi vệ nạp phiên bồn hời. Bóng kia có hơi riêng khoai tu pháp bằng cung tích như sao thế. Nhi phát tư bồn nằm vệ nạp phiên mà liệt vệ sân. Nè. Vì dừng vinh ta bạc đây. Bạn trẻ ơi trẻ lúc đăng đi. Dừng đăng mấy. Mấy cung tự chui mua của liên bóng. Chuyên mình, một mục ở riêng khuôn này đang chuyên khuôn này không? Đang là khuôn vì miền cam những thứ phải chọc xa dưỡng ấy. Lúc học quá nó, kích bị cao phí đo ngồi đấy. Đã được tìm bấy, bà lúc lúc mình được tu ở ba này thở được tu là nhảy. Cứ sao thở được, đọc phía vào đây nó phía này chào tạm được vậy. Cho ta đo ngày vậy, ngày không mà chào vậy nhảy. Lúc không, lúc không. Bạn sẽ thả, nó như là mục ở riêng. Bà sân chỉ nhẹ mình toàn tầm đành pha để hà lừa các cục một phần này thì nhẹ mình cua phải đành tiền lời nhé. Thả bộ phát bóng từ phần công từ phần bàn hoặc vơ là lừa các nơi lừa các phần phơ giúp một phần này. Tầm đành rất cục và ca thằng ngọt là bây tranh phương đi cơn bằng đề là thầy. Này vừa thả bộ cơ liên ọ dù ấy nó lưu mê cho hốt phần phơ giúp một phần này. Tầm đành pha để hà nó, ta tập tạo ở đây. Rốt phẩm phơ dụng phơ ngay màn phơ đầm ná tiệm miệng cá tây trăm cả lại anh đã khí bọt chào luôn. Cả lại nà cho cái bọt anh chào cái áo anh ngọt tới nâng nữa. Cái đó nóng như thế lương châu vào đây nó biết đất khuôn đúng châu vào đó. Nghĩa cả mặt xa cả ta cực khi đặt cho anh ấy. Đầm ná phơ đầm nâng được phơ khó thân. Ất mình phải chui khí như thế. Còn tháo phía lúc tầm nghĩa bạp ấy đúng. Được khuyên đi. Nhưng ai chỉ giao mang phần tế ở nâng mên phía sở tuôn ba vậy ná. Anh nâng dương lia cầm hốc xuân dương hay dương sang lo vinh xuân dương ná. Mà ta nói tiết cho lòng thân tế dương bạp cho. Anh nâng bàn này thầy dương đăng xuân tế tờ sông lia cầm hốc nâng phía. Hả bọn ai thư mây tế vì là ngôn vật khai. Bạn cho thư chân. Lấy tùm cung cho xong đồng ọc miền ní xong điên ngọt liệt co ai sang là ọt phu sạch đây xong rưỡng co điên tư. Sang vô rài dạ nô. Nế. Đây xong rưỡng co tư thơ phá năng tư.
Vâng tính ta hối khuôn cho cặp kê ngay môn nó. Anh nâng khó là liêng mọt liêng có đấy. Chúc thứ ba phải tâm ngay nâng thân. Vâng là cặp kê ngay môn công linh. Bởi xong thì cặp kê ấy mà khó là tha vâng nâng hối khuôn nâng ngọt bói như thế. Mà nụ nâng hát cặp cho tiết ấy. Hát cặp mạnh hát cặp kê cho tiết ấy. Còn ta tha vâng nâng hối nhu. Hát hối tê. Liêng mọt liêng có bàn ta tốt cá tuy sẵn đầy. Đại dương mình dây đây ta căn và phút chơi mà chá và thó và sống đòi tiết tự kích tự cư. Và đăng ấy ná. Hơi cả sông cả mà tôi hứa chăm và năng. Xanh mà riêng tăng phạm. Xâm lắp kê, nuôi kê, chắp và phân công kê, phu phơ của họ phát tất vâng. Và dùng mà riêng nơi xì xong đi. Nơi xì xong đi. Không. Còn ta hứa khứa nó. Đừng mà nó thương tư bàm dân. Thì lưng lên tôi nâng, khả năng đập mập lên nâng phân đàn và dùng riêng mình lưng lên tôi ai anh thế. Lấy châu ta la ca và dùng riêng với nó. Cặp tôi hay nông biết. Vụt khang ta la ca và dùng riêng với ọt nhiên. Vì dưỡng lưng lên tôi đấy là nát thức ấy bàn. Yeah. Trên bàn tha công an đã ơ, anh ai chỉ giao ở chùa ọt đấy không phân thư to mình thế nằm mây ơi. Ở chất phát tới đầm bầy chạp đến phía tới vầm mô cử liên miền hối nó ta nè. À ra hát tập hoa lấy nó ăn rùi chết á. Ừ, miệt đá với đá cả hai miệt tập khiết tê tập khiết nó. À ra hát tập hoa lấy nó đó sẽ ăn rùi chứ. Nơi trời, nơi trời tập tuôn vầy nó nè. Ngọc chào quay nâng bánh à. Ăn rùi chứ. Chân, nè nạp sứ, nè nâng tập tuôn khọc trời. Đôi phê nâng nhân à. Lúc dây lúc tam vào ông mà thư tà mà thi cảm sơ chẳng ra thì phát sản án đấy khá miễn. Ôi thư bát bàn giọt luôn này nháy thì mình thấy cháy đàn áp bàn thế. Ôi nè mình mau đây cho bị ọt tư. Ý bởi chân lê dân co ta hỏi nháy. Bởi mình nói khá lạc dân. Dân co móc bàn bân co nóng viên bàn bân tà mà thi nì ná. Anh ơi có bàn bân co nóng à. Ôi dù bút bàn bân dù bút nóng. Ôi áo bàn bân áo nóng. Ai phải chạy tầm bốn bàn bốn phải chạy bốn đòn này ai nóng của dân kia và đặc kia cả cái mình được tình giả ma thị nóng bàn này ná ổn đấy. Vậy chẳng bốn giả ma thị lưu nó thua giả ma thị nóng ấy. Bốn này ai phải chạy bốn bàn bốn trăm phải chạy bốn nóng ấy miễn bàn tròn như thế ná. Nè. Chẳng là nạp phương là nâng bán là nạ ọt phương là nâng ọt. Bạp cho nế. Nâng ai bởi chẳng cầm đi chăm ca ứ ta thư thua khâm phong. Chẳng là tạm chăm xe sẽ nua. Đây là bị ọt tư. Nên này chăm cho nu hơi. Nè. Chăm bàn thôi cho nu, bàn cho nu, chăm phía cho nu, bàn chăm phía cho nu. Nè mối bàn chăm phía cho nu, nè mối bàn thư thôi cho nu. Nè cho nu nó. Bà phê sạp tư nè thư sẽ mà thế tất cả tham xuôi cho nu xuyên. Để dương chụp chất mình phía nâng tất cả cái xin cho tất cả đơn tư. Nè nâng ạ. Chăm mạc xa cả ta cả thiên là nạ thư là nâng bàn. Nên thì bệnh. Tị buôn tạ thang cả tạ tô thị sạch thị. Chưa tịch đầy trạc đăng ra bác phật phật. Nè. Trong thời gian thay chưa thô ra bác ông cầm này nâng mong. Phật phật chưa mà chắc đô sập đáy á ni vật thì cả thô. Rồi hãy thả á ni vật ế bà đế bà tì. Cá phật tư. Thực đây phần thì bắt mình vơ tỏ lọc. Thế nè. Thì chưa. Nhạc phần bắt mình vơ tỏ lọc chẳng mệt. Cái lệ miền bay thò miền bay. Cái lệ tư triết tư chả đặt miền sẵn lọc sắp chả đạo. Cái lệ sẵn đá miền niêu rằm nạ miền ca mà chan chả chả đạo. Cái lệ là ất án ô xí ạ. Miền á về chia chả đạo. Thực đây là ngọn khai. Nên cái này miễn bày. Ôi thô phía xong đáy miễn bày đã. Sờ muối. Sờ mạc thị muối tại nhà muối. Thực đây xong ruộng nông sớ đâm bấy tràn sớ nơi cả lét rượu kriết. Thầm lạp sát miễn ca mân thầm lạp sát. Tây thầm lạp. Lưỡi chụp lùi. Để bật khó đồng cam, chốt bật khó đồng cam, hả nế? Này dì cỏ hót, dì sẽ chạ. Phật xe, chốt phật xe. Chấm sớ, tư rồng ngóp nơi cả lấy cơ kriết.
Sa ma thi ở đồng ngọp nơi phát ra giọt than đẹp cả lệ. Sa lãnh, khía bán, chân là người đế ở đồng vừa ra sắp ở sáu, sẵn sàng. Đó ba sa ma thi tới chỗ tới đồng ngọp thôi đồng phạm dạng đi. Vì ta sa ma đồng ngọp nơi ạ vị trí. Tâm hồn khai mà đăng tốc, mà đăng hát, mà đăng khó đồng tốc, mà đăng hát. Nâng chẳng. Hồi đó tịch đây quan đi bắt. Mình bơ tờ lọp nâng thì quan bắt tạp nạ. Thư sầu. Chùm rẻ ca dì cam và chạy cam và bò sọ sấn. Cả nam mình chùm rẻ phê tên quê giả mạc thí. Nâng khát bốc kê xà rây ở đó khó cùng khử. Chân trái ưu ra xà sầu chạy hát. Đó là xà sầu hát tới chùm rẻ giả mạc thí. Tạm bấy. Cầm chặt băng nó ở tài chạc. Chất bài rồi vừa rồi vừa. Nếu ở tài chạc. Chất bài rồi vừa rồi vừa. Chất bài nâng nô. Chẳng cả nam ba mình cầm chặt băng. Chất bài nâng nô thế. Ở tài chạc miền thế. Tài thư phát nó rìa trong họ cao. Chẳng tài thư tài mạc thí. Cầm chặt băng nó ở tài chạc. Chất bài ăn bài thẳng đầu. Nóm ở chất bài bán. Ở rộng mũi thì mũi. Đã chất nâng nâng ấy bán tới thư Vipassana. Bạn khơi nơi niêm hai nâng rút nâng phải chạy. Khơi nơi chăng tập khăn nâng ạ ta. Khơi nơi chất khơi hẹt. Khơi nơi rút thét khơi mẹ. Tại hai chăng. Ở bác con ấy bác ta lập đạp nâng tư. Thư xa lai thư giả mạ thi. Thư giả mạ thi ấy thư Vipassana. Tần bạp ní mấn vớ trò lọc. Rồi. Thư chất việc ngọc lâu. Việc xa ngọc. Bất đề xa rầy. Đã được thua giả mạc thí ngắp ở thị trạng. Đã chân chất làng cảm ế cả ta mù sân. Hơi chết sai chậm năng phát nạ thầy. Đã chân dự dương toàn những bác mình tới ta làm bác này thỏa thì. Dương chấp dọc trong mong. Do bị phát nạ. Do bị phát nạ chứ thông mong lẽ bằng sơ giả mạc thí khăn khảo một cháu. Đã chân chia. Nghĩ sai dương bán ọc rung máu. Chứ thà nghĩ sai chắc là. Ai thương chân bán, vì chất là ngọc tới, vì chất cao phục tình. Cái được tâm dịch phương tới, vì vẫn bán nó. Vì vẫn bán. Cả lẽ cứ kết, cả lẽ cần nào, vì chất là rưu bốc, rưu bốc, rưu bốc mà là hỏi. Rưu ai chất này, mình ai châu, đọc năng vì phát nạ bán. Sắp xa mình sko rút, mình sko nghiêm thoát. Riêng, mà chân năm, tuy chân năm, bây chân năm, buôn chân năm, phía âm chân năm, bọc chân năm hỏi. Mà thầy chân năm hỏi, nâu tay mình sko rút hỏi nâng nghiêm. Ất khóa là Ất bay chay, Ất khóa bay chay, Ất khuyên ca ca nâng ca lực nơi sáng khá thô. Cái này tiêu chờ nè, Ất, Ất tử. Chất nâng bây chất riêng nghi, chất nâng chất khóc, chất nâng chất sá lanh, chất sá ọp, chất lực, chất đại, chất khô, chất tiêm. Chất như nè. Đấy nè, thư vị Phật Sá Na nế Ất tử bạc thì. Nâng ít đã đo xuôi cha này yên cha môi chất này cho mình nâng chén bỏ cái thứ thì má thị bình vẫn là cái đấy vẫn vậy à nè cái tay chưa lắp khói ai đôi người điên là so sánh chăng mình khóc nghe đây mũi ở điên mình bơ tập lắp cõi mũi ở điên bơ tập lắp cõi thế à bật hòm sắc xa bật xôm sắc xa đom chì Chocolate chắp ở đâm chia mỏng mà hà vật chia lạnh. Mình cho nên chè mưa ta o ta a tê tay vóng đi cho đâm chia vào đó. Tự nhiên ghi chè thế. Còn là nó xôm tự vóng như này chè. Bài chân tâm đuôi khư bậc chư vừa vừa mỏ ốc ta o ta a nơi bật thông mà sắp xả vịnh. Vừa mà khỏi thế à? Vừa mà khỏi. Vì tự ở đuôi. Hãy kì yên mình vô tự lọc kì yên vô thăm sắc xa nâng chọc và lông chọc dơ mà xung sắc xa băng kì dơ có đông mà chìa. Cho mà hà vật chìa lạnh. Cho là lạng lạng tới chúng ta thác kì bơ kì tơ mình hối kì chốt cho năng mòn. Bơ kì tơ hối nơi tơ hối kì mình bán tự lọc khỏi tì. Nhận nế. Đôi khi nhất thư vị Phật Sá Na. Vì thế này anh thả. Sơ sà mạ thị kì rì khu nây bà nhá. Cô sơ cầm chặt băng nơ bốc bà đê xà rây sà mạ thị cầm chặt băng nơ ô tê chá. Nè thư vị Phật Sá Na mình thát mộng phí chất mì ô tê chá. Bán chất khoa rù bà thò đi mà thót phư mình thà ớt chất bận bò đi sập. Chân kà nà đà kê thư sơ sà mạ thị. Bàn hòi kê thư vị Phật Sá Na tờ rùi ai.
vừa cái lẽ tên này ở miền sông ngọc chân thì khổ lộ tật ấy ở trên lúc xâm nay anh ta bởi rô lộ tật mũi thoi mà nơi xâm mát thi bình xâm mát thi chân bị xâm mát thi rô lộ tật upasana thay mũi thế thoi mà xâm mát thi bình thoi cho thoi láng tùm lý ấy nơi thì upasana này bày cái nơi ở rõm chú bạc lọ đó là mắt cả nhạc rô bật khó nhìn bật khó cái bởi dương ở miền tây nâng dương tây nà rô lộ tật upasana nâng hương tây vầm nọ chân bị nâng mò con anh tây anh tây nhạc thì thoa tỏ ở đây vậy, ở đây cả trăm năm, đọc năm nơi trái mình dưới lòng phí rưu bật khó đang điên bật khó. Mà là hai sự giảng bách, bật khuôn này nâng vớ cả lớp nô riêng khẳng đạo vĩnh. Nè, dân là anh cho thư sâu sân này, thư sâu mạc thị sân này. Đã mời chất sâu bám với cha nát khinh rưu bật khó điên bật khó. Dân ở đây cả phí rưu bật khó, ở đọc sâu bạc. Dân vớ mặc đạo vĩnh. Mà dân ta ô, ta á, ta ế, ta ế, ta ế, ta ế, ta ế, ta ế, ta thì cái đây còn mặt phía á ảnh vật tế bà đây bà tía chia xà ma bà đây bà tía lấy con này bắt mình tập lập trái chia lấy con này bắt trái nế sớ xà ma tích bà nhà dương mưu sớ lục chạy bởi yên bớ ấn sớ phèm bởi yên chất làm vĩ sớ vầy làm tích sớ đọp đọp tích sớ buôn buộc mọ thư sớ lấy thư xà ma thị thư xà ma thị thư phát nà anh chân ấn bớ khởi vương tinh nông chết đi bởi dương con bạc thầm ná ban thầm nâng mọc nè con bạc ban bạc thóp ban sớm ban sớm mình ban thầm mát thì mình ban thầm ná con là ban sớm chân con bạc đo thầm mát thì là ban quý sơ với ban thầm mát thì mình thầm ban thầm ná tại mình thầm lọc cỏi nè và con bạc đo thầm ná ban tiền sơ ban thầm mát thì ban thầm mát thì ban thầm chân với ban cốt thầm bầy nè việc ban cốt thầm bầy việc tự chẳng hầu hại chấn tâm bạch đi mình tự lập trời nè tập phút đôi sinh này chân ba sinh này chấn hơi dương chưa nhân nè tập hà cách ta tu thi sự thi chưa dịch đầy tập đăng là bậc phía chưa thọ là bậc phía đại bảo ông trong sinh này hỏi đập toàn đấy chân nhớ lấy bảo ông á nè chấn ở vô chấn ở vô chỗ trận chấn á thì dương chưa nhân mình là dương chưa chẳng ồ bởi trong thua miễn bay đá sờ mùi sờ mát thích mùi phải nhà mùi bởi trong mặt mà anh bằng sờ sân mà đó mà giang phần tê vi sông mà đặc hẳn là thà dạ tê xa ở nê nà xa hạ phanh chả rư ác thả rư tia xa xây la nị dê cha mẹ nó sờ mát tiên sờ trám sờ mấy sờ đó trám là bạc thịt trám bạc thịt đàm viên sơ lấy tăng là cha được ở chậm lớn cầm mặt hàn như thế này tăng cho phong sơ rất là ở chậm lớn cầm mặt hàn ở đây chậm lớn cầm mặt hàn mang chặt ngọc hái bán ở sập sá bị phát sanh nên từ khâu hai từ ta nộp đậm chẳng chẳng viên phần bạc nó cứ phần bạc rồi nó cứ chân sùi cầm ao vui vơi cầm ao vừa lọp á ao từ chân du năm du khai cái đó ao từ ta nộp đậm cầm ao du năm hái bệnh bàn tao lấy gọt lấy gọt lấy gọt và nó bàn vô cái bạc lá tại phần bạc ở bàn ấy còn o rập hai rập năm nữa đó là không đừng giảm năm đập năm mà cái ấy mà ông tiên dương toàn bắt bia mình trầm hơn tiên cái đa tất cả anh đa tất cả luôn ấy thương mình với cái đó làm tiên việc đa một trời phơi à cả chặt xa việc phát sinh ác kia tới toàn bắt trầm bàn thò đi dương ở trầm lá dương tự nhiên thôi nạp tiền rồi vậy ấy thương mình ra đánh thò đánh chăm che phật răng thì nòng kề, đối thứ mấy che phật răng, chăm che ăn lấy thì yên răng, chăm che phía sau bớt thì yên khmai, chăm che khmai yên bớt thì, mà bài yên này ở che thế, kêu viên mình chăm cả lại, viên mình chăm phơi, viên mình chăm kêu, viên mình chăm cả lại phần bạc, giờ chăm thì mình che, rồi mình che nó mình ăn trái mồi dân đầu chậm, tăng ca tết xài miến, thò miến thì đây phần bạc miến, chân dương thì nghĩ năng dương đập phần năng. Tập ở dưới châu chất hà chất thiết buôn giang chưa cắm chưa phá chưa cắm là bọc phòng khuôn chưa thoa đại bọc ấm trong trong đáy nguyên lập sơ sơ mà thị phản nhà ta chưa có năng hơi chưa sốc hơi sao ấy ạp tay ná đi cứ thà lấy con đi bắt bạc chưa chấm ạp nhờ là nhê rồi nhai ấy thì chưa sẽ ấy tiếp ở đây chưa sẽ ấy tiếp tắng sỏi nè ta chưa thà thoa năng nguyên kia chui lên cho nó bạn dân ấy đây mới đi rồi chấm cái bằng lời trái ấy, lên họ xin bạn chấm đây cái ấy đọc cái máu ấy à.
lời nông phên đi nhóm bà cả nà thma phim nì xôm bà kìm nì gọt khô đàm bây chìa chùm nuối đò sạch tệ mà đây nó bọc bà cả nà nông ọ lưu bà tốt bò rà sạch tông ọ nè bàn không trăng lạc bóng phê vỉ lì kì hạ thà nông vật ả ràm xênh xênh hơi cho mông chùm ra ọ rôm nực tế cả nhà đàm bây nông bàn kì phí phân nực nông chì bất ở bọc luôn nực nông khiếp này khuôn này bàn sát chiếm nụ hai bàn buộc nực nông sát na này và sám phút Phật hà bọn cổ bọn hai nâng ngủ dây tăng ốc lục ta tăng ốc dương châu chùm ra nơi pra hà na tọc na pas tê Phật hà kàm mặt hàn khi dương châu ổng quý tên thân nên chỉ ế rìa bắt tầm bóng nông ế rìa bắt tầng lại lấy nét chẳng đàn cảm mặt hắn cứ ăn quý tên nên để bắt bà lấy lúc bàn tất cả lúc bàn chẳng đàn thà thì xây tất tế phá lăng càng áp của chiếc thòa nhưng này thà ăn quý tên nên hỏi đâm khó khai ở trong đang bây tâm ai khôn cả nà bà khai ăn khôn sẽ cắt sắp bay sẽ cắt sắp tay vừa dương chặt chọc bay chọc chương rồi sẽ phân quay mình bàn chủ bà trái này càng quay mình bàn trăng bệnh này càng quay trăng nâng nó mở ca dương bàn vào bất tư mà nóng thiết nóng buồn hai co chọc chương hai nóng bàn thiết này chất cho hai ê chất cả ta đèn viên kia ở rằm mùi tới mùi để tạo mà đình quý tên nên hãy đâm có cài trọng nơi quý nà để dưỡng quý tên nên đâm có cài trọng hãy bằng tổ mơ quý dưỡng trời phá mô chất dưỡng một đặc trong đàm xung ruột chất đài là trái nơi tâm khăn cứ đừng trung ấy anh nâng hãy có khúc chất khăn đàm quý chất để nơi ở trái nơi tăng quý nơi không xây mà đài mà lấy cứ bắt đầu này ở chúng cứ bắt đầu là không nằm chân chưa cùng qua việc đầy thả thì riêng từ phạm mô chất đã nóng đàm trùng nơi phê na để riêng phạm mô chất đã nóng đàm trùng hết thì riêng đạch trả rắn đạch trả chọn khơi ngữ rụp chọn lưu sâu tầm lên chọn không khăn chọn tập tuôn ở rô chiên rồi có chọn phát nơi thiết rừng, thiết cất đau, thiết là hỏi ai đọc hàng kháu tới tạm phanh chạy thi thì thiết này thì chiếc cho một đạp cài thì dương thơi có đạch cho rõng, đạch chất, đạch vi tật cả cha tê rí, nâng vị cha rạ thì cha phải cha rõ ná, chan tiệm thì bây châu chất để miêu bóng lông trong hư, trong lư trong không khlân, trong tổ tu rô chết, nâng trong phát nơi vật hồ thiết hàng kháu để miền thiết rừng kháu là hỏi thì dương bắt đầu trở lại cho tầm phạm nâng tốt tay mà nô thiêu mươi khúc đại dương trâu thư ca nghĩa to từ mục rút chiên mẹ hoa vì phát sản à tại anh sẽ kết nực hàng khăn nông này khi mà nô thiêu nạ sao ta sẽ có tiền nạ kia ra hát mẹ hoa nực tiến tay anh khương đòi bạch nhà đại khương khăn nông mà nô thiêu này chúng đam bay ấp rung đam bay tu miên chất nó lúc ra thì dương chết là biết tới bàn tu miên bàn thì dương tới đánh nơi tràn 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 chào thứ hỡi tầm mai tầm môi chất đặc nông đam xuống hỡi tam đan nơi đằng hàm tên đằng hàm chỗ ca là lấp nơi đằng hàm tên đằng hàm chỗ nó nuôi hai khai chỉ tu cao mặt hàm mấy bạn đồ hai thà cho tôi cảm ơn khán rút chia à râm ngòm áo chật ngọc rít chia ổ bài ngòm áo chật ngọc sẽ tết đeo là lực bằng hầm chanh về nâng châu về nâng cư chia cảm ơn khán muối nhìn này thà chia ổ bài rít chia à râm xâm ra thưa chật ngọc phát ngọc ấy cứ ngọc này ca nức ở vây tiếng ngọc
rước chất dương khlop tại nất vì mình chê ọt, mình chê hào ý thế nất tử lừa rút xâm lên, sân rút nâng thao tập tệ được xuân bàn khlop xâm xâm, khlop bỏng ai cao đây mình toàn cười thích nhé khlop kê, khlop tình chuộng đau vật khlop chân tâu chất nâng vì mình nơi khiêm thế vì chết tại trong khơi, vì chết tại trong lứ vì chết tại trong khách khăn chẳng đăng khăn chẳng đăng rụt chân hay chẳng đăng nở vây để phá hẳn cài nè đó phê dương bằng vai chất dương bằng riêng chất dương ói nấc bằng hàm trô nên bằng hàm tranh tầm mà dạng vui cốt tứ bàn này tha biết ngọc ngọc chá cả chẳng hơn cả chẳng lư cả chẳng đăng rụt chết đăng khăn đăng rụt chết nâng đăng vật thô để phá hẳn cài nhưng ngọc rùa ca khơi cái đây ca lư cái đây ca thông khăn cái đây ca phạc rùa chết ẩn đạt đây nâng ca phạc tập đẹp đây nâng sắp tay chia phai cháy này ca thảo tục thảo tục tu mà nó rồi có sóc sao mà nó ba ẩm nái mình lục hẹ chật rồi có tu sạc chất rồi có mô hạ chật chẳng đang bay cầm chặt bóng nơi áp bạch chế nâng tu mô lọc nâng lộn áp bạch chế cứ ca cho chẳng phép nâng rõm tu mô lọc cứ thịt đầy tôi chất nâng rõm nốt tôi ta dừng ngọm nghiên lạc bóng nơi ở rõm chẳng trăm cháu thứ hỡi chốc tay mô lô thuyền mũi hồi ra lấp nơi đằng hơn chân chồn nè vì dương phương chẳng nâng chiều bài thăm mây bài tập bông, xem ra nó sắc sắc mây. Bài mình thuê chân ở đâu, phải lọc làm mây tu mi chất ở bàn nè. Chạy xlo chất, chậm ranh chất. Rồi chất dương như phải lạ. Để đói khó đo lề mũa, cứ áo bạch khi nâng tu mà nó. Dựa pro cả đây, tay anh chậm dương chất khó mặt đa. Này chất đây mình toàn bàn ọc rụng. Nếu phê na để dương đàn sẵn xóm này ca rồi lấp nơi đằng hàm chay đằng hàm châu thân bà sân chỉ dương rồi lấp ban phi khả nạ chất của chúng ta ban thực đầy sẵn phi khả nạ chất đây để dương rồi lấp ban đọc khả nạ chất của chúng ta thì dương ban thực đầy sẵn chá rồi ban đọc khả nạ chất đây nếu phê na dương rồi lấp cả lạc máu của chúng ta thì dương ban thực đầy sẵn ban cả lạc máu đây nếu phê na để dương rồi lấp ốc vì máu của dương ban thực đầy sẵn ban vì máu đây nơi phê ná đầy dương là lực nông dương muối dương phê nâng dương bay nâng chụp nâng thay của dương ba thịt đầy sốc thịt đầy sốc là tạm phê và lia đầy dương bàn phư nụ đài nghe vật sốc á vật sốc là áp bạch chế nâng tu mà nó sốc ấy sốc nông ca chọp chùm phía nâng sốc nông ca tội chật nâng chân ca chọp chùm phía nâng ca tội chật ní đại nâng rồi lia ổng phi chất tử bán lưu ra tầm viên ấy mươi cầm rạp tràn cháu đôi chỉ tức là ổ đại bây xa nó lưu ra tầm viên sử chú do mà câu hỏi cắt sử chú nâng câu tới cắt nơi nơi phiếp là ổ của con nóng ổ sẽ chót tầm bạc tiền tới nơi xoay xâm thì tức là để ai chót một khuyến bàn đôi chỉ cần chọn giang nam bên áp bạch chi nâng tu mà nó đã ở đây nè không chất cho tôi cả đây từ tam khuya tam ở rộm tờ rốt này không ở dạ bạch dưỡng ní vì ai bởi rồi lúc tới bán lúc ra từ chất dương rồi lấp hơi nơi cả mặt hà nà mùi chẳng cả mặt hà trong tư ní cứ à nà phá nó sẽ cả mặt hà đoàn hàm trình về dân tức đăng đoàn hàm châu về dân tức đăng đăng để châu về đăng để trình về nói chùm ra anh chẳng chúng ta đang hàm chỗ nâng đang hàm chênh và phê dương phương đang hàm chênh hay đang hàm chỗ nâng dư dư tới sự phê dương của cam để chắc là cam để đăng ra ơn phích thách và vốn đấy dương phích ra ơn chăm phải tê nâng bởi rồi đang hàm chăm đọc đang hàm phích thay thật thay ủ xa thần xong này ca là lực dư dư chăm bàn thay thật phích đọc dư dư chăm bàn mà rồi cố bằng hàm chỗ nâng cố bằng hàm chánh sắp tế ở lực nâng nâng phải chánh đâng về chỗ nâng cố tìm địa bàn trong nông ấy để đánh chạy nơi sạch đây sắp kia đầm bốn nếu không tầm máy để chạy dương cho sốc nâng cho đoàn hàm chánh về nâng cho đoàn hàm chỗ về
nâng sự đề sát chạ nơi ả rộng xênh xênh cả hai chắc ả rộng chẳng bởi mưa rồi có phanh chả rộng ả rộng chẳng phạm đòi dương xưa đằng hàm xênh vên chô vên dư dư tới đằng hàm dương co đằng khlây chô khlây chô khlây chênh đọc tư đằng hàm khlây chô khlây chênh vì dương phơ đằng lấp nơi đằng hàm khlây chô khlây chênh đoàn hàm chênh khlây cả đằng chứ bác rạc thả thả mạnh đoàn hàm chênh khlây đoàn hàm chô khlây cả đằng chứ bác rạc thả thả mạnh đoàn hàm chô khlây chẳng ra anh có tờ sngọc ốc có tờ đằng hàm nâng về khlây tư tích tư sáng tư lật tư mất tư rõ hốt đoàn sngọc chân nè chất duyên của bạn thiếp mua cái hai trò ngươi con tòi trò ngươi con tòi chẳng chia ủ tê khả chất nè thiệp là người cần tới cứ chỉ mua phê phá chất đại chỉ chết rồi cha ông phê sức đầy sốc nâng sức đầy tốc ông phê sau mà nó hỡi nâng tù mà nó cho cái đây khăn đám dương tay tầm viên ở rõm buồn nâng anh ta hả rõm ngay cho ti riêng riêng tới cơ cát nâng sức đầy sao cho bài khâu tất nê tới bàn sức đầy xuống nông luôn tới về cát sức đầy sốc hạ máu nơi phê nà ở rõm với phát máu viêm xây quốc chất cơ cát nâng tù mà nó năng snap ở bạc câu chất tư hỡi chứ phải chay nó mà nơi sức đầy tốt yết cho ở kháng nông nâng kia tư nâng dự bàn cho hô cho hai dân máu nâng dự kho mặt đá nâng cứ màu chân tại lấy dương xlo dương chùm ránh vừa chất nế ọt sốc ọt sốc ọt sốc ọt sốc ọt sốc cứ tư chỉ chất rõ ngươi cần ta miên ả rõ mù thầy mùi nhớ xung rồi bàn sức đầy ngọc bàn sức đầy ngọc a bạch chia nâng tùm nó nè chẳng ca ngươi để dương bàn thơ nâng cứ chỉ ca ngươi sầm rạp mà đây anh cứ tất cả mà nâng ọt lô xa từ chân tỏ để bàn phần thì bắt xa ớt nâng cứ có bệnh đăng lại con này ngọc sầm rạp bậc khuôn mà đây anh bàn ngọc tu tâu ấy cứ sầm rạp bậc khuôn mà đây anh rồi hỏi vây ở vây nâng nông lô nâng bà phô tử sát na chê mà chá lô sầm đánh sát phép đừng chê ông phí khuôn tì tân khuôn nọ chẳng mà chẳng viên phân tích ca khá lục bàn phô tha ạ à ta hê ta nào đi thao cao hê nghe thao bà rao xì dạ khuôn ái như chỉ tì tân khuôn ái mình nên khuôn ái chỉ tân khi ca thế bây giờ ca tu miên chất bàn ở tây khá ní bà sân chỉ khuôn ái mình bàn tì tân mình bàn chẳng ra ơn tí nâng có mình bàn thò nâng đây mình bàn thò nâng thế cứ mình bàn khuyên khó nâng tức mình bàn chuốc nơi dịch đầy sắp nên dịch thiệp bạc như thế nâng kiểu bài thì ca tu miên chất đầy đồ hai ta ca mặt hàn ở mặt nâng ca mặt hàn ca mặt hàn kiểu bài xâm ráp tu miên chất ấy sắp trong ca pha mị bắt chất sức nâng hơi đại chung mô thật bậc quân miên phạt khó dịch tư tâm á thọ mẹng sở năng kia chà mi chúng ta cả ná sống đó nơi bật khoa chỉ tỷ tân nè đại dương nông như phô tha ta rõ ngay không nhau tâm năng được tham bị ní cứ miễn áp tầm này chưa chứ đấy ná ổ rụt mình nên trâm tay bảo bố mốt râm râm hàng cao thế chết là chết hạ nè không tin ní chết hạ đó cả mẹ nóng cứ đó chết hạ đó cứ chết đó chất bò trâu nơi bạc hò chất bò trâu nơi bạc hò mà mình chất bò trâu cơ phí đi chất bò trâu nơi bạc hò chất bò trâu cơ phí đừng hãy đại phê chìm cha lục thà ai tao thì lạ vì khâu lục thà nè ta chạp tao thì lạ nè thì khâu cơ phí tự tê nè thì khâu sắc rất tự tê nè anh châu mơm nè anh quý tư nè anh khói tư nè rừng phô trợ đời cơ phí nên phô trợ đời phật sạch hóm mấy bạn cho lúc phô thai chân thì phô ông lúc mưa tự khuyên phao thật lạp bị khâu nâng cho nhạy trăm cơ phí ai sốt ban mơ tự tê bật tay vào đó tại màn đài khuyên ban thịt đầy sạch chất hơi bị chà na nơi tay lạ thô nam vui to tập sắc màn đài lì chân ban cho phê lúc phô thật quay chạc quay chạc tại chạm nó viết tập tê nó đúng không? Bạn này tha xa manh và phó xa manh và mẹ này trông mình chạy giác hoa này trác đồn viên là phía đầy bàn tập đầy tốc nâng cà phi và trầy và đọa nâng cứ phó thật lạc vì khó nâng mình bàn tập tua rồi chiếc
chẳng bán được hai phát hạ bao thật lạc nên bỏ trời đời cả tí thông mẹng sát năng khả mỹ cứ trời bỏ trời đời chất bỏ trời đời cả thọ ở chỗ bỏ thọ trong tim anh sẽ kết tức nào bỏ thọ bỏ sả ma xam phút lưu sầm đai thả miên bọt đam tầm na nằm bọt trong lực vô rửa sớ chỉ bọt hẳn đám sả ma thí chỉ bọt cẩn đá phai nha chỉ bọt trong nì bỏ thọ này bỏ đo miên lập thi nếu không thiết ná để chế tử ná về cha nơi ông tư ba tam thiết giảng bay nó ai chế tư lẹ cả nạ này sao nếu tư ná để chất sạp cha nơi ớt để chá tư ná ai chứ mà hai thái chế lẹ cả nạ chế tư sạm á thị nếu tư ná để phải nhá bàn khơi cho bác nơi này chăng cho khăn nâng là nạp ta lẹ bóng nơi tự đầy khuôn hay nếu không khăn phanh cho các đẹp ông này ca khơi nâng ca chắc luôn ai nâng chế tư vị phát sản á để chế tư phải nhá bố bác chồng bắt đám cả đàn ông bắt chồng chẳng dương chết thư giang mấy bằng cao thô được không chặt dương ở miền sơn miền sở mạc thịt miền phải nhà lát ở đôi chiếc và quốc địch ca tập đánh tốt không kèm tỉ như ấy tớ chung một hát thò mẹn sẵn năng cả trả mị chẳng mà chẳng biên rương rai khá tiên được không sở mạc thịt được cái vẹn và lý priêm vẹn và lý priêm nâng ca để bàn khơi trẻ không thiết này khuôn chưa bỏ khó mình bàn chạy, mình bàn khớp sắp không chật hay có buộc trong sạch nà này bọn vua hơi cứ mình bàn sắp xa thô a về nơi mình bàn xa này bắt thô ấy tỏ kết ra ông phí, ông cười xâm lưng trẻ đòi từ đây cho chật bọn tôm bọn sân bọn vốn đa bọn thơ phẩm tinh ế rìa bắt ông vốn đây đòi thơ ông cười giang ná vẹt là lý cầu khơi giang nô khơi ta là hôn ai phải lúc mình mót mình coi chúng tôi thằng vẽ cái lịch bị khâu tiếp của bọn ông lúc là mà có khơi đã chặt vẽ cái lịch bị khâu nâng người chơi vượt tên na để buồn nâng buồn đời xa hai trăm khơi để tha cướp trở lại để tha cướp tế đại ru mình đang chia xa đại và thọ thế cứ chia cứ chia xa nâng ru và tha cướp tế để bà tam bữa của vẽ cái lịch tam bữa của phật mình chơi sai trong đặc khơi bữa mình chơi sai to cả sao ba chỉ cá buôn buộc còn quỳ mưa lưng bao hai nơi chết các bài treo nâng còn nâng hai treo miền tiên mới bao ông lục miền tây cả thành nơi đẹp lì phải giao ấy này nè để mưa khơi được tha cốt rõ ngày phải giao ấy này cai soi được miền thiệt mình là o chỉ cai bài kia này ai mà quỳ mà buôn mưa được tha cốt nâng miền phải giao ấy bậc cô na muối để chăm khơi được tha cốt lục ra để khơi thoa bỏ tha cốt một cô nàng khuyên thọ là tha cốt tư chung một thai chỉ nhận khuyên nơi là tha cốt nè tầm mắt nè vô tự cao phần năng hãy đánh vẹn bà lý chanh hình tư và thuyện này của ông vẹn bà lý tâu chất nhận khuyên nhắn là mà anh không phân sẽ lanh trẻ mà lê sẽ hơi một cười các bài sẵn các bài nơi các bài phần năng hơi nơi cũng trôi chất tham chất tiên và ông thả nơi tự chai còn quy là tha cốt nè tầm trôi chất của quân bà năng hơi là hơi chất rồi giờ anh này ca ruột kết tôi tầm lập luôn nó làm nông cơ gì có kết vui và lưu mê mà rồi tầm bà ông lộn xua là áp chia sài lộn bà tầm bàn ta rồi ha khơi rút bà ông chút nó không bà thẹn ngay vẹt bà lý kì khô hai cô tha như vẹt bà lý kì khô nè tầm thác quân bà rô nè hơi đi tầm bà năng tới với ớ chết tầm ngọt bà tầm có cáo nữ ta mau chè cả nơi phê tê, cả nơi phát thị, cả nơi sốc hạng, cả nơi tầm mạc thị đó. Vì cái đây riêng riêng tương, cái đây chạy chất, cái đây xa cài xa chất màu tầm mạc, cái đây sốc, cái đây sốc, chất như tầm mạc thị rõ hốt đó, vì chả nà cư chứ mắc. Nơi sang hạ thọ để biến thiếp cả lần hơi bay trí tư. Vì cái lý bị khô của bạn, xong đây ả ra hát đói ẩm nái này cả, phô trâu nơi bạc khổ. Phô trâu nơi bạc khổ. Thầm nhàng xa lăng chạm. Các vị đá ấm, mình chọn bàn xâm lạch đòi phô trớ này ca khơi nê phô trớ nơi rút ba râm mình bàn phô trớ nơi phật hoa tê cho tổ vẹn bà lý đứng ánh ta nơi phá mau chia dịch đầy trí ọ tôn phê tê dịch đầy cháy chất sọc bà phô phê dịch đầy ngọc sọc khá dịch đầy xua cháy xua chất tả mạp tí chất nâng nâng xóa lại có vẻ chá nà khơi nữa ní chăng tập hăng nâng nắp ta có đó nơi ca lẹt bỏng tê nô chúng ta bàn phô trâu nơi bà thọ và nâng bàn hạ đạt thọ mẹng sát năng để chạm nhằm vào cả ná đo nơi bà thọ chỉ tìm phần
khởi thế khởi dạng nâng lễ bao nhiêu chân bất tân gì dương miên giật hơi do mà đặt bài luôn mình bàn lưu mình bàn con này bắt nâng tất dịp qua tới nơi cả đặt cái đấy qua tới tiếp tiếp tư hình hình tân tân qua tới nơi cầm đặt đòi cài chân nhé để hiến tha thom mang sân năng cái cha mỹ nhưng mà cả na sống đo nơi bậc thoại cái tùy tấn nẹ nút trời vô tha nẹ nút bám từ tại con đi bạc thọ ở cả thọ ở cả đo bạc thọ đo bạc phật đấy cả đo bạc thọ đo bạc phật đấy thom mang phật tế mang phật tế mang phật tế thom mang phật tế cả phật tế cả phật thọ phật tế là tha của đấy đã khơi nạp tha cất to tận ai khơi thọ chân của ông và cạn na ban chậm ra nơi bậc thọ đấy hàm tình bên châu bây là hốt đó ban ốp tề khả cài snob chất snob thế này cài snob chất snob mình chua tập ban khơi bậc thọ ấy mình chua tập ban tu tập tu theo sanh năng cha mi tham mang sanh năng cha mi nhà mà cạn na đào nơi bậc quân kỳ tì tân đào nơi bậc thọ kỳ tì tân và nắng ban hai xa vẽ nấy bậc cô độc nắng ban trong chùa xa vẽ hay hỏi bà mình nhang thôi ca làm tí mình toàn ban đào nơi bậc nạp cùng tên nó tiền á nhưng xem giờ nhưng đôi chút bà ông này bán buông nếu không sẵn nạn này bậc kỳ khô tiết thề ra đây chỉ ốp chi lúc áo ấy khác lúc ai quay sân nắp công nâng sân văn lãng tới dưới pháp mà này hồi ai nâng một sân dưới chất bóng ăn miên chất vẹt nâng phút thêm thâm miên sân thêm nâng sân khá bọt bọc thế cơ mình ai lãng tới dưới pháp mà nạp bán này hồi đó là phía hai lúc ai ấy tiến lúc ai tới chạy phanh và cạc ca mặt hàng nguyên sợ rồi một chốt mình bay kê xa lùm viên là khá con ta chạy chào miên sân là hốt thế nữa ai dương bị cha ma thời liên ca dương đi mình sa tê lâu ai cha bị chăng sa đà bát chương nâng về ắt nhiệt ai khâm sa cai ông phi sa sa bậc khó khâm đòi ạt cả chăng sa tập tê miền sọ miền ru miền cái chót miền bình miền sáy miền sạch cái sạch ăn khua nâng cái ăn đầm răng pa sa vẹ để đồng cloud view của phía suốt của viên tôi của viên thông mà hát mây hát chắc là mắt lệ tu chiêm như khlanh khắp tất này khlanh như tất mất tất mất tất mất tất mất ពួកក្នុងក្បាលនេះឲ្យយើងពិចារណាតើឃើញអញ្ចឹងកុំឲ្យឃើញស្រីកុំឲ្យឃើញប្រុសកុំឲ្យឃើញនាមយានអក្រស់ដាច់មិនស្រីស្អាតថៃក៏ហាប់ប៉ដៃក៏ហាប់ប៉ចិត្តដៃឲ្យឃើញត្រឹមតែសាកសពគឺអក្ការៈទាំងផងទៅពីតែប៉ុណ្្នឹងឯងទីនោះលោកលោកចំណែងថាអញ្ចឹងលោកប្រាប់យើងថាអញ្ចឹងប៉ុន្តែអង្គខ្លះក៏មានប្រាជ្ញាទៅបានទៅក៏យកទៅចម្រើនទៅអង្គខ្លះហ្នឹងគាត់តែបានតែថាពូលប៉ុណ្្នឹងឯង บ่ได้รู้บ่ได้เพศได้ตรัมสัมมนะมีตรัมแต่เพศนั้นเตือนนะสัมมนะมีตรัมแต่เพศมีตรัมแต่ปอสมบลไอ้จัตตบักขลุนคือมันมีวิเวกกายวิเวกจัตตวิเวกนั้นอุปทิบวิอันเดียวมันกายสงัดจัตสงัดกะแลอันเดียวคือมีแต่ติดใดริกรีตรีออกของรูปารัมสัตติรัมก่อนที่รัมรักษารัมพอดติรัมได้ที่อารัมระบอบเนี่ยครับ อึ้งเตียตะทอมแมงมะมัดเนี่ยปรัสสะทอมนะปรัสสะทอมคือจะทอរបស់សពបរោះមកសង្កៃនេះប្រសិទ្ធធម៌នេះជាធររបស់សពបរោះដ៏ប្រសើរអញ្ចឹងជាធររបស់ព្រះជាម្ចាស់ដែលទ្រង់បានសម្ដែងហើយជាសពបរោះលេខ 1 อังนามเวียนสมาธิอังนั้นเวียนปัญญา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 อังนั้นเวีย
ពុទ្ធជាទីពឹងប្រថុយជាទីពឹងប្រសងជាទីពឹងខ្ញុំបកកណាសូមដល់នៅពុទ្ធជាទីពឹងដល់នៅប្រថុយជាទីពឹងដល់នៅប្រសងជាទីពឹងដូច្នេះតែបានឃើញនៅសើសមាធិបញ្ញាបានឃើញនៅប្រថុយឈ្មោះថាបានឃើញប្រសងណាទៀតណាបានឃើញពុទ្ធប្រថុយបានឃើញប្រសងហើយព្រះអង្គក៏ជាប្រសងដែរប៉ុន្តែមានប្រសងខាងដើមជាទីពឹងទៅទៀត មានព្រះអរិយសង្ឃនោះគឺណាជាទីពឹងជាទីរំលឹកឯព្រះអរិយសង្ឃលោកសត្តបរិបូរដែលស្ទើរសមាធិបញ្ញាដែលអញ្ចឹងបើសិនជាធေါ်3ស្ទើរសមាធិបញ្ញាជាធေါ်សម្រាប់ធ្វើឲ្យបុគ្គលខ្លាយទៅជាសង្ឃឲ្យទៅជាសង្ឃហើយឲ្យទៅជាសមណៈហើយឲ្យទៅជាសាវកនៃប្រប្រដ៏មានអភិយឲ្យឈ្មោះថាកណាយើងមានស្ទើរសមាធិបញ្ញាឈ្មោះថាយើងមានប្រសង់ក្នុងខ្លួនណាអញ្ចឹងធေါ်3យ៉ាង សិល1សមាធិ1បញ្ញា1ទាំង3យ៉ាងនេះឈ្មោះថាជាតួត្រៃសណៈគប់នេះជាតួត្រៃសណៈគប់ហ្មងជាតួប្រពុតជាទីពឹងជាតួប្រថុយជាទីពឹងជាតួប្រសំជាទីពឹងនេះចាំហ្មងនេះណាចាំហ្មងពេញឲ្យចាំក្នុងចិត្តហ្មង កាលណាបើមានប្រពុតជាទីពឹងបត្ថុយជាទីពឹងប្រសងជាទីពឹងលុះស្រាបុគ្គលនឹងមានសើមានសមាធិមានបញ្ញាក្នុងចិត្តបើមានសើមានសមាធិមានបញ្ញាក្នុងចិត្តឈ្មោះថាបុគ្គលនឹងមានប្រពុតជាទីពឹងបត្ថុយជាទីពឹងប្រសងជាទីពឹងមែនមែនតែចិត្តនឹងប្រកបណានឹងដល់មែនហ្មងហើយនឹងតែឆាមីហើយដល់ដល់ ហើយតើអត់មានសើមានសមាធិមានបញ្ញាទេឈ្មោះតែគ្មានប្រពុតទេវាទៅជាខំប្រឹងថាពុទ្ធខាងសារណឹងតែឆាមីអស់ប្រព័ន្ធចំហើយថារហូតតាំងពីប្រដេមាត់នៅត្រឹមជើងថ្មីរហូតដល់ប្រដេមាត់ខោយដល់ជើងច្បុកគឺនៅតែអត់មានប្រពុតប្រថុយប្រសងតើក៏អត់សមាធិក៏អត់បញ្ញាក៏អត់ឈ្មោះតែណែមានប្រពុតជាទីពឹងយ៉ាងម៉េច មានប្រថុយជាទីពឹងយ៉ាងម៉េចមានប្រសង់ជាទីពឹងយ៉ាងម៉េចបាទប្រពុតគឺប្រខប្រខគឺប្រពុតនោះទេណាប្រខគឺសារសមាធិបញ្ញាត្រាស់ធម៌ប្រខដែលព្រះអង្គសម្ដែងទុកគឺគូល3សើមួយសមាធិមួយបញ្ញាមួយអញ្ចឹងឈ្មោះថាមានសាសនាអញ្ចឹងឈ្មោះថាបួសបានបុណ្យប្រសង់ទៅខោសាមណេរបួសបានបុណ្យលោកតាលោកយាយ ដែលកាន់សតទ្រង់សិលនឹងក៏បានបន់ហើយដល់តែបានបន់ទៅយើងមានសើសមាធិបញ្ញាក្នុងខ្លួនទៅអ្វីដែលហូបអ្វីដែលប្រើប្រាស់លៀកវាអ្វីដែលផឹកនឹងគឺសិតតែគ្មានទោសអត់មានទោសទេហើយម្ចាស់ទៀននឹងដែលធ្វើបន់នឹងបានបន់ច្រើនបានអានិសង្សច្រើនដោយព្រះគិកៈជាអ្នកមានធម៌នៅក្នុងខ្លួន អញ្ចឹងសមាធិបញ្ញាជាបញ្ជាក់នៃសេចក្តីស្ងប់ធន់ស្ងប់ហើយនឹងគេហៅសន្តិកៈធ້ອຍធ້ອຍប្រកបដោយសេចក្តីស្ងប់ហើយតែស្ងប់ជាទួសាសនាស្ងប់កាយស្ងប់វាចាស្ងប់ចិត្តស្ងប់មានអ្វីដែលសំខាន់ស្ងប់កាយស្ងប់វាចាស្ងប់ចិត្ត តែស្ងប់កាយស្ងប់វាចាស្ងប់ចិត្តហើយឈ្មោះថាសាសនានឹងចាប់កិច្ចហ្នឹងកិច្ចត្រង់សេចក្តីស្ងប់កាយវាចានឹងចិត្តហ្នឹងឯងហើយតើបានសេចក្តីស្ងប់ម្នាក់ឯងហើយបើ100នាក់ម្នាក់ឯងវា100ដងវា100នាក់ហើយអញ្ចឹងបើស្ងប់ហ្នឹងវាប្រព័ន្ធដងវាប្រព័ន្ធនាក់វា100មនុស្សហើយហើយចុះបើប្រទេសវាមានប្រពលលានអ្នកបើស្ងប់កាយវាចាចិត្តទាំងអស់គ្នាទៅវាបានស្ងប់ប្រពលលានអ្នកហ្នឹងហើយ ហើយឈ្មោះថាសន្តិភាពនឹងវាមិនមានឈ្មោះមកអំពីសេចក្តីស្ងប់ណាអញ្ចឹងពេលតែសន្តិភាពនឹងបានឯងដោយហេតុតែមនុស្សសាងខ្លួនឯងឈ្មោះថាមនុស្សកសាងខ្លួនឯងមិនមែនស្ងប់ដោយជនណាទេមិនមែនសន្តិភាពដោយជនណាទេគ្មានអ្នកណាឲ្យសន្តិភាពជា